sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Dawqcawq puq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr-aq, saqlaq arjeq yaer byanguf laer kur-awr, yaerdawq khawqnymr-anr jawr-eu ma. Iqnan khawf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq gui-awr nae ghaq yurgeuf lar kar-eu. Iqnan ngar Lurkaf deuvma 1 deuvzaq 26-anr nae 38-anr keuvni gui-awr nae, Maqli-euq daefzir-anr nae dzawgeuf-eu jeq oeq jeq ngaq jeq ghaq yur-awr nae ghaq bifmawf mir-a de. Haeqnymr ngar Lurkaf deuvma 1 deuvzaq 26-anr nae 38-euq lafkhoer keuvni gui ma. Bala kof siq byanlar ngae, Miqyaer mqtav ghaqkhaer Gaqbeqlar-anr khaer-awr, Gaqliqlaer mirkhanq-anr jav-eu meuq tiq meuq-anr bi oe-euq mae. Meuq khoermeuq-aq, Naqzaqlaer laer kur-eu mae. Daqbir-euq arjeuq arca Yorsaev laer kur-eu ghaq-anr, danqdzaq-ir ma laer dawqtsaev ngaeq-eu miqdav dafshawr tiq ghaq jawr-eu gar dawqtsaf tsafle-euq mae. Miqdav dafshawr khoerghaq-euq tsawrmyanr-aq, Maqli laer kur-eu mae. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq Maqli jawr-eu gar oe-awr aer-eu, Ghoer mr-eu jeq za-eu zaqmiq-or, nawr nuisar of luf-ur. Sanqpaq Miqyaer nawq naeq-aer jawrluf mae. Maqli-aq, dawq khoerdawq-euq baqdanae tsawqguv-ir-awr, dawq teulof-aer ngaeqghae naeqlaf-euq teu aqjeq laer aermawf-eu nga laer sharnoeq sharsawr luf-eu mae. Khoerngae, mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Maqli-or, taqguv. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nawq-anr ghoer mr-eu mae. Nawr zaq tiq ghaq tsaevler-awr, zaqyo tiq ghaq ya ciq taef-a. Aqyawf-anr Yeqsur laer myanrnaeq-awq. Aqyawf yawhuiq yawmanr ghaq pyeuf-awr, gor duidui-eu ghaq-euq zaqyo laer yabi kur taef-a. Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr aqyawf-euq aqpoeq Daqbir-euq dzoeqdzaq-eu nuirmanq bif taef-a. Aqyawf-aq, mqmaq maqbyav yarzir Yaqkov-euq nymrkhanq-eu sanqpaq geuf taef-a. Aqyawf-euq mirkhanq arsaq saq-eu maqbaw-a. Khoerngae, Maqli mqtav ghaqkhaer-anr aernaeq-eu, Ngar maqdanqdzaq-ir ghaq siq. Teulof-aer aqjox pyeuflar nya-eu. Mqtav ghaqkhaer heulof-aer aerkhof naeq-eu mae. Yawshawr Saflar nawq-euq khoertav zafkale-awr, gor duidui-eu ghaq-euq baoq nawq-anr joeshmr taef-a. Khoermirnae, daefle-eu yawshawr ghaq-anr Miqyaer-euq zaqyo laer kur taef-a. Khoeruqtaf, dzeurlaf ngae maqbaw aqma laer bikur-euq nawq-euq aqyuif aqnyir Erlirsaqbaev khawf, mawrler-eu gar zaqyo tiq ghaq piluf-awr, nymq-mr bala kof siq byanlar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Khoerngae, Maqli aer-eu, Ngar-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq aqbur zaqkhav ma. Nawr aer-eu lof-aer ngaq-euq khoertav bi keuvle-awq. Khoernar, mqtav ghaqkhaer ghawq-ir-euq mae. Maqli jawrgar mqtav ghaqkhaer oe-euq garkawv heu-anr nae hawngae tiqjawr dzawgeuf paq-aer ghae jeq, tser jeq yar jeq anr-a. Aerkhawf, iqnan ngar oeq jeq ngaq jeq taef-aer dzawgeuf-eu jeq tiqkawv lof-aer ja sawr mawf mir-a. Nawr aqma tser nya lawnmr-aq, aqjox ghae-eu aqma tser le. Aqduimaf tsawrhaqzaq aqma maqtser nya. Aerkhawf, Yeqsur mqtav mirkhanq-anr jawr nae, ngar aqjox ghae-eu aqma aqsurghaq-anr nae yadaef le-eu nga laer Yeqsur tser-euq lawq maqsiq arlawq. Aerkhawf, tser nya lawnmr-aq, aqjeq mirnae tser-euq nga laer Maqli-euq daefzir-anr hawngae, hawgeuf paq-aer, dzawgeuf paq-aer, tser paq-aer ghae-eu zaqmiq aqbur tiq ghaq nga laer mawrlar-eu mae. Iqnan Kalizaq-euq zaqmiq aqbur 100 ghaq-anr nae smr ghaq Maqli laer kurtaq nga jeq. Teumirnae Maqli laer kur-eu aqjeq mirnae kur myaq la laer aernar, Maqli-aq, zawr muiq-eu zaqmiq aqbur tiq ghaq pyeuf-awr, hawgeuf dzawgeuf paq-aer ghae-eu zaqmiq aqbur tiq ghaq pyeuf-eu mae. Maqliv laer aer-eu teu aqjeq laer aermawf la aernar, puiq-eu laer aermawf mae. Nar puiq-awr muir-eu laer aer-eu teu maqnarhaq muiq gar dur nya. Aerkhawf, yawmuiq dzerdzaq-anr nae ya aer nar khawf yawmuiq mae de. Maqliv-euq daefzir hawngae aqjeq-anr puiq-eu nga aernar, naef saqdaq-anr puiq-awr nae, naef saqdaq murjur jur-eu lof-aer maqdaef cawv maqdaef jawf-aq, yawshawr shawr-aer daef-euq mae. Maqliv daefzir mirtsaq-anr puiq-eu mae. Aqcawq-aq, maqdanqdzaq-ir, zaqyo aqli naeq-aer maqyuf taf maqjawr taf-eu gar zaq maqjawr ler-aq. Aerkhawf, Maqliv-aq mirtsaq-anr puiq-awr, mirtsaq pyeuf-eu jeq-anr puiq-awr nae, Miqyaer-euq baoq baqdanae zaqyo Yeqsur yaciq-eu mae. Maqliv aqyawf-euq nuikhanr, aqyawf-euq shiq-ir shaq-anr puiq-awr nae, aqyawf-euq nuikhanr maqgeuf ni, aqyawf-euq nuinoeq maqgeuf ni, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq geuf-eu mae. Teumirnae, Maqliv laer aerngae puiq-eu laer aerkhawf, maqmuiq-eu jeq-anr puiq-eu mirnae, muiq-eu tsawrmyanr pyeuflar-eu mae. Teumirnae, Maqliv laer kur-eu khawf yawmuiq mae de. Mqtav ghaqkhaer nae aer-eu tiqdawq aqjeq-a laer, nawr-aq, ghoer mr-eu jeq za-eu zaqmiq mae. Miqyaer nawq naeq-aer jawrluf mae laer aernaeq-eu, nawr Miqyaer ghoer mr-eu tsawrhaq pyeuf mawf mir-a laq? Nawr Miqyaer ghoer mr-eu aqma aqda zaqmiq zaqyo pyeuf mawf mir-a laq? Miqyaer ghoer mr-eu tsawrhaq aqjox-aer pyeufnya la aernar, Maqliv-euq daefzir hawngae dzawgeuf paq-aer ghae jeq oeq jeq ngaq jeq mawrlar-eu mae. Ardanq bae-eu jeq aqjeq nga laer aernar, Maqliv Miqyaer aqjeq mirnae ghoer mr-eu nga laer aernar, tif, Maqliv-aq, guv-eu jeq nae maqbi ghaqlar-aq. Mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr ngaeqcawq le ngae, aqyawf arcuiv tsawqguv-ir mae, zanqler-euq mae, noeq maqdov ni zanqler-anr nae khanqlanr lar-awr guvlar-euq mae. Aerkhawf, aqyawf mqtav ghaqkhaer-euq dawq narhaq-awr, aqyawfmaf ghovshaw nya-eu jeq-aq, mqtav ghaqkhaer-anr narhaq-awr nae ghovshaw lar ngae-aq, aqyawf guv-eu jeq nae maqbi ghaqlar-aer, guv-eu jeq-anr ghaqler-euq mae. Nuima ziflar-euq mae. Nuima khaqduq ni ghaelar-euq mae. Aqdui yawshuif shuif-aer ghae-eu tiqjeq nav yamr-eu laer aernar, khanqlanr lar, guvlar-eu mae. Aerkhawf, guv-eu jeq nae taqbi ghaqlar, khanqlanr-eu jeq nae taqbi ghaqlar. Guv-eu jeq-anr ghaqler-awq, khanqlanr-eu jeq-anr ghaqler-awq. Nuima khaqduq ni ghae aer-eu-aq, tiqjawr-iq maqguv lar haw gar aer-eu maqngeur-a. Nuima khaqduq ni ghae aer-eu-aq, guvlar ngae guvlar-eu jeq nae maqbi ghaqlar-aer, guvlar-eu jeq-anr ghaqler-euq gar nuima khaqduq ni ghae tsawrhaq laer aer ma nae. Zifdan ni ghae-eu tsawrhaq laer aer-eu-aq, tiqjawr-iq nyiq nyiq-aer maqghae lar, tiqjawr-iq nyae nyae-aer maqghae lar gar aer-eu maqngeur-a. Nyiq nyiq-aer ghaelar ngae maqbi nyiq coq ni, nyae nyae-aer ghaelar ngae maqbi nyae coq ni, nyiq nyiq-aer ghaelar-eu jeq-anr ghaqler-awr, nyae nyae-aer ghaelar-eu jeq-anr ghaqler-eu mirnae, zifdan ni ghae-eu tsawrhaq laer aernya-eu. Maqliv noeqguv lar-euq mae. Aerlaw hawrkhawf, guv-eu jeq nae maqbi ghaqlar-aq. Guv-eu jeq-anr Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq mrma laer nuitsaev biq-awr nae guv-eu jeq-anr ghaqler-euq mae. Nawr khawf, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mrma, aqjeq keuvle teurle khawf, aqjeq yashaq aqjeq yadaq khawf, guv-eu jeq nae maqbi ghaqlar ni guv-eu jeq-anr ghaqler ma laer aernar, nawr-aq, Miqyaer ghoer mr-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Miqyaer ghoer mr-eu laer aer-eu aqjeq aermawf la? Ghoer mr-eu laer aernar, aqkaq dawq nar jawrshar dov-eu laer khawf aer ma nae. Nar ghoer mr-eu laer aernar, yawghoer cawqcawq taf-eu, ghawqshaq gaq-eu, hageuf-eu, nuikhanr shir-eu laer khawf aermawf mae. Nawr, Miqyaer nawq-anr ghawqshaq bi gaq mawf mir-a laq? Nawr, Miqyaer nawq-anr ghoer bi mr mawf mir-a laq? Nawr, Miqyaer nawq-anr guiqlanq bi keuv mawf mir-a laq? Nawr, guv-eu jeq nae taqbi ghaqlar, guv-eu jeq-anr ghaqler-awq. Teumirnae, Maqliv-aq ghoer mr-eu jeq za-euq zaqmiq khoer-aq, aqjeq mirnae nga aernar, tif, guv-eu jeq nae maqbi ghaqlar. Nyiq jeq tiqjeq, Maqliv ghoer mr-eu jeq za-eu zaqmiq aqbur tiq ghaq nga laer aer paq-aer, hawgeuf dzawgeuf paq-aer ghae-eu aqjeq nga laer aernar, Lurkaf deuvma 1 deuvzaq 38 lafkhoer, Maqli mqtav ghaqkhaer-anr aerkhof naeq-eu, Ngar, Sanqpaq Miqyaer-euq aqbur zaqkhav ma. Nawr aer-eu lof-aer ngaq-euq khoertav bi keuvle-awq. Maqli Miqyaer ghoer mr paq-aer aqjeq aqjox ghae la aernar, Maqli Miqyaer nae bizmq-eu mae. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr zmq mawf nar bizmq ma. Ngar guv-eu law mir-a. Aerkhawf, nawr nuima tsaq-eu jeq pyeuf nar, ngar guv-eu jeq-anr ghaqler-awr nawq nae bizmq ma laer, Maqli Miqyaer nae bizmq mae. Aqjox bizmq la? Danqdzaq ir-eu laer aertsaev taq-euq khoer, maqdanqdzaq ir minav-aer zaq ya tsaevler-eu aer-eu beu. Maqdanqdzaq ir minav-aer zaq tsaevler-euq nar, aqcawq hawteq, aqcawq hawdoer, aqcawq jabu jadoer-awr, aqcawq yaeqbawq-aer ngaeq, maqha geuflar-eu taef-aer maqngeur. Yurdav zanr aernar, khaqdzerzaq maqbaw gar zaq jawrle-euq nar, zawr banq-awr zawr laeq-eu jeq pyeuf-eu mirnae, khaqlo nae yabi bisaef-a siq. Teumirnae, Maqli Miqyaer ghoer mr mae laer aer nga laer-aq, yawawq yawsar jeq taef-aer yamawr-eu laer maqngeur-a. Yawshaq jeq khawf yamawr-eu mae. Miqyaer nae bizmq ma laer aer nar, yawawq yawsar jeq taef-aer yamawr-eu maqngeur-a. Miqyaer gar mr-aq, aryaev nae khawqtaq-eu garma taef-aer yacan laer maqngeur-a. Aqgan nae khawqtaq-awr nae jav gar yacan tsaev ghae-eu laer yabaw-aq. Ngar Miqyaer nae bizmq ma laer nar, ngar shaq-eu jeq-anr maqguv, yadaq-eu jeq-anr maqguv, ngaq-anr aer doer lar gar maqguv ni, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr ma laer, Miqyaer nae bizmq ma laer nuitsaev yabi-a. Khoermirnae, Miqyaer-anr yaghoe-eu mae, Miqyaer-anr yakur-eu mae. Teungae yamq-anr aqyawf cawq khawf maqghov shaw nya. Hae, aqyawf danqdzaq ir laer ghae-eu Yorsaev khawf ni-euq, aqyawf-anr maqaer naeq ni, ghawq ma, yaghawq nga laer noeqler-euq mae. Aerkhawf, guiqlanq tiq huiq-aer Miqyaer-euq gar mr ma laer nar, yashaq yadaq khawf aqdui-anr cawba naeqlaf-eu tsawrhaq jawr, mqtav ghaqkhaer jawr, Miqyaer jawr ma. Mqtav ghaqkhaer Yorsaev jawrgar aernaeq ir-awr nae, Miqyaer-euq baq-eu baqdanae zaq tsaevler-a laer Yorsaev-anr aernaeq-eu mirnae hageuf-eu mae. Khoertaef maqngeur-eu, Maqli aqyawf tiq ghaq taef-aer maqjawr bif-awq. Miqyaer-anr ghoe-eu lafkhoer, aqyawf-euq aqyuif aqnyir dzawf-eu Erlirsaqbaev jawrgar le-awr nae, tiq ghaq maqghov shaw nya khawf, hae, ngaq-euq aqyuif aqnyir Erlirsaqbaev ghovshaw nya taef-a. Erlirsaqbaev haeqsher, maqbaw aqma mawq ir-euq khawf ni-eu, maqbaw aqma, baw-eu zaqciq zaqcu mr aryaq dzeur-euq khawf, zaq tsaevler-awr nae bala kof siqbyan lar nae jawrgar le ngae tiqjawr, aqyawf ghovshaw naeq-eu tsawrhaq jawr ma laer nuima zif tiq ghaq tirghaq ghaq bif-eu tsawrhaq pyeuflar mae. Nawr Miqyaer-anr ghoe nar, shaq-eu zanq-eu jeq yamawr ngae, Miqyaer-anr shar-awq. Nawq-anr cawba nya-eu, nawq-anr ghovshaw nya-eu tsawrhaq pov-awr nae bi cawba-awq. Khoerngae tiqjawr, nawr yadaq-eu jeq-anr nae buq-ir nya taef-a. Miqyaer bi zmq ma laer nar, shaq-eu zanq-eu jeq-anr yadaq mae. Maqli zaq tsaevler ngae taef-aer maqngeur-eu, Sanqpaq Yeqsur huiqlar ngae, aqcawq Sanqpaq Yeqsur-anr yaeqbawq-aer aer-awr, nyaef-awr nae diqdiq-aer darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef ngae khawf, aqyawf yamawr-euq mae. Aerlaw hawrkhawf, Maqli aqjeq nga, ngaq-euq daefzir Miqyaer bi zmq taef-aer maqngeur-eu, ngaq-euq zaqyo Miqyaer bi zmq ma laer ngar aernaeq nya. Nawr, nawq-euq mawrdo Miqyaer nae bi zmq mawf nar, nawq-euq zaq khawf bi zmq mawf taef-a. Nawr, nawq-euq mawrdo Miqyaer nae bi zmq ma laer nar, nawq-euq zaq, nawq-euq nymr yawqjeq navluf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni bi zmq mawf, bi zmq peuq, bi zmq nya taef-a. Teumirnae, nawr guv-eu jeq-anr ghaqler luf ma laq? Nawr, Miqyaer nae bi zmq ma laer nuitsaev bif peuq ma laq? Aqjeq mirnae Maqli Miqyaer-euq ghoer mr-eu jeq za-euq nga laer, tiq, guv-eu jeq nae maqbi ghaqlar-eu mirnae, nyiq, Miqyaer nae bi zmq ma laer aqyawf nuitsaev bif peuq-eu mirnae, smr jeq tiqjeq, aqjeq mirnae Maqli Miqyaer-euq ghoer mr-eu jeq za-euq nga laer aernar, smr jeq tiqjeq-aq, Maqli Yeqsur-euq baoq-anr jan-eu mae. Maqli, Yeqsur-aq, aqyawf-euq zaq taef maqngeur-eu, Miqyaer-euq Zaqyo-a laer, Yeqsur maqtsaevler minav-aer siqnya-awr nae, tsaevler-awr nae Erlirsaqbaev jawrgar le khawf, Erlirsaqbaev aer-eu, Ngaq-euq sanqpaq ngar jawrgar larkeuv-euq mirnae laer aer-awr nae hageuf naeq-eu mae. Nar, tiqjawr sair tiqjawr, tiqpov sair tiqpov, ghawqmya jeq yapuq yamawr nae, Maqli-aq, Miqyaer-euq dawq-anr jan-eu mirnae, aqyawf tsaevler taq-awr nae, aqyawf-anr tsaevler taq-awr nae jawr-eu zaq heughaq, Miqyaer-euq Zaqyo Meqsirya mae laer aqyawf siqnya-eu mae. Teumirnae, aqyawf Sanqpaq Yeqsur 30 khof khawvlar-awr nae Miqyaer-euq gar mr danqbae ngae, zanqler par ghae jeq, khavjeq-aer ghae jeq, teumyavni mr-eu gar, mr baebae-euq aqgar la laer aernar, Kaqnaq pu laer kur gar, oermr bar gar ir-awr nae, nar yawbui khoer bui-anr dawr-eu ircuf aqgaf dzaq uir dawr jir nga. Khoermirnae, Maqli Sanqpaq Yeqsur jawrgar le-awr nae-euq aernaeq ler-euq mae. Haeq ngar Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 3-anr nae 5-anr keuvni gui ma. Aqgaf dzaq uir jir-euq mirnae, Yeqsur-euq aqma Yeqsur-anr aernaeq-eu, Aqyawfmaf aqgaf dzaq uir maqpar jav-euq nga. Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Zaqmiq aqbur-or, nawr ngaq-anr aqjeq taf-eu le? Ngaq-euq aryamq maqtsaq lar-aq siq. Yeqsur-euq aqma aqjav mr-eu deuq-anr aernaeq-eu, Aqyawf kharaer-eu lof-aer nawmaf mrcaw de. Sanqpaq Yeqsur-anr Maqli aernaeq ngae, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Zaqmiq aqbur-or aernar, poeq-awr gor-eu zaqmiq aqbur-or laer yawzeu baw-eu jeq aer-a de. Ngaq-anr aqjeq aqjox-aer taf-eu le laer aernar, heu ngae keuvni-aq, aqma-or, ngar Miqyaer-euq gar mr gar tafler nar, teunav nav-aer ngaq-anr aqma maqpar yama de ngaq-anr taq-awq. Aryamq maqtsaq lar-aq siq aernar, haeq heugar jawr-eu deuq aqyawfmaf Maqli jan-eu lof maqjan-eu beu, maqjan nar aryamq maqtsaq. Heugar jawr-eu deuq maqjan-eu mirnae aryamq maqtsaq lar-aq siq laer aer-eu mae. Aerkhawf, Maqli-aq aqcawq maqjan nga laer-aq, aqyawf maqjan-aer maqghae-a. Aqyawf jan-eu mirnae, aqyawf jan-eu taef-aer maqghaq ni, khoergar aqjav mr-eu deuq-anr aernaeq-ir nga. Nawmaf de, Yeqsur aqjeq aernar khoerlof mr-awq. Yeqsur-anr jan-awq. Yeqsur aerdawq narhaq-awr nae mrcaw nar ghaq-a. Nawmaf jan-awq laer ghaq bif-euq mae. Teumirnae, Miqyaer aqjeq ghae-eu Maqli-anr ghoer mr-eu nga aernar, Maqli-aq, Yeqsur-euq baoq-anr siqnya-awr jan nga laer mawrlar-eu mae. Miqyaer nawq-anr ghoer bimr mawf nar, nawr khawf Yeqsur-euq baoq-anr siqnya-awr, Yeqsur-euq baoq-anr yajan-eu mae. Jan-eu teu aqgar nae mawrlar nga laer aernar, tsawrhaq maqmr nya-eu jeq mrnya-awr, ngar maqghaqler-eu khawf, aqyawf ngaq-anr cawba nar ghaqler mae laer nuijan anr-eu jeq. Teumirnae Maqli aqyawf jan-eu taef-aer maqngeur-eu, aqjav mr-eu tsawrhaq-anr jan-awq, mrcaw-awq laer aernaeq-eu lof-aer, haeq heu dawq mae. Dawqmuiq dawqma zawr poeq-eu dawq, Yeqsur aer-eu lof-aer mr-awq. Yeqsur ngaeq-eu lof-aer mrcaw-awq laer nawr jan nar, yawqhar yawqha khawf, ngar Yeqsur aer-eu lof-aer mrcaw ma. Nawr khawf Yeqsur aer-eu lof-aer mrcaw-awq laer. Teumirnae, nawr nawq-eu daefzir lafkhoer Miqyaer mr-eu, nawr nawq-eu daefzir lafkhoer Miqyaer ghoer mr-eu jeq za mawf nar, Yeqsur-euq baoq-anr yajan mae. Yeqsur aer-eu lof-aer mrcaw-awq. Yeqsur-anr jan ngae tiqjawr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yawmawr, Miqyaer-euq baoq yamawr hae. Oermr bar-eu heu paeqzaq arsaq saqlar ngae-aq, Sanqpaq Yeqsur ircuf, kharngeur-eu ircuf teu cawqcur-anr shaev-anr naeq-awr nae hae ciqha naeq ir-awq laer aernaeq ngae tiqjawr, kharngeur-eu ircuf teu kuir duidui-eu, muiqdui dui-eu, poeqdui dui-eu, aqgaf dzaruir pyeuflar-awr nae, heunav nav-aer muiq-eu aqgaf dzaruir, Aqmyan nae ciqtar bijav le. Aqcawq beu yawkuir deuq bidawr nae maqkuir deuq maeqnan bidawr-aq, heu beu arnav nav-aer kuir siqnya-iq. Euq ngeur mae. Aqcawq-aq, yawkuir jeq maeqhu bidawr nae arsaq saqlar ngae-aq maqkuir-a. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur-anr jan nar, ardanq bae ngae maqkuir-eu khawf, arsaq saq ngae par kuir dzaeqlar. Ardanq bae ngae yawkuir le laer paraer law nar, arsaq saq ngae par kuir dzaeqlar. Nawq-euq daefzir ardanq bae ngae maqmuiq-eu khawf, Yeqsur jan nar, arsaq saqlar ngae muiqlar mae de. Nawq-euq zawqjir ghoer-eu gaq-eu jeq ardanq bae ngae maqbyan law-awr khawf, Yeqsur-anr jan nar, arsaq saqlar ngae-aq, aqgaf dzaruir yawcoer khoerlof-aer gaq-eu jeq coer dzaeqlar muiqdzaeq lar-eu mae. Nawr Miqyaer ghoer mr-eu jeq za mawf mya laq? Yeqsur-euq baoq-anr jan-awr, Yeqsur-anr kur-awr, Yeqsur-anr ghoe-awq. Maqli Miqyaer-euq ghoer mr-eu jeq aqjeq mirnae za-euq la aernar, tif, aqyawf guv-eu jeq nae maqbi ghaq lar-a. Nyiq, Miqyaer nae bizmq ma laer aqyawf nuitsaev bif-euq mae. Smr, aqyawf Yeqsur-euq baoq-anr siqnya-awr, Yeqsur-euq baoq-anr jan-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, aqjeq mirnae Maqli Miqyaer ghoer mr-eu jeq za-euq nga aernar, Maqli daefzir yawshawr shawr-aer daef-eu mirnae Miqyaer ghoer mr-eu jeq za-euq mae. Aqjeq mirnae Maqli Miqyaer ghoer mr-eu jeq za-euq nga laer, tif, guv-eu jeq nae maqbi ghaq lar-eu mirnae, nyiq, daefzir, aqyawf-euq daefzir Miqyaer nae bizmq ma laer nuitsaev bif peuq-eu mirnae, smr, Yeqsur-euq baoq-anr jan-eu mirnae, oeq, Maqli aqyawf-euq daefzir yawshawr shawr-aer daef-euq mirnae, Maqli yawshawr shawr-aer daef-eu nga laer aqjox mawrlar la aernar, mqtav ghaqkhaer Maqli-anr nawr zaq ya tsaevler-awr nae zaqyo tiq ghaq ya ciq mae de laer aerngae, Maqli aer-eu, aqjox tov pyeuflar nya la ngar-aq, miqdaf dafshawr maqdanq dzaq-ir khaqdzerzaq maqbaw gar. Teumirnae, ngar-aq yawshawr shawr-aer daeflaf-euq ma laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Nar, khoertaef-aer maqngeur-eu, aqyawf Yorsaev naeq-aer Sanqpaq Yeqsur tiqkawv lof-aer maqciq khoerkeuvni-euq, aqyawf Yorsaev naeq-aer maqyuf taf laer, ngar Maqtaeq deuvma 1 deuvzaq 18 hawr-eu 25-anr gui ma de. Maqtaeq deuvma 1 deuvzaq 18 hawr-eu 25-euq lafkhoer aertaq-euq, Kali daefle-euq garkawv-aq heulof-aer mae. Aqyawf-euq aqma Maqli-aq, Yorsaev-anr danqdzaq-ir ma laer aertsaev taq-euq mae. Aqyawfnyaf maqsheuq danqdzaq-eu minav-aer, Maqli yawshawr saflar-eu baqdanae zaq tsaevler-euq mae. Zaq khoerghaq maqciq khoerkeuvni, Maqli Yorsaev naeq-aer maqyuf taf-a. Teumirnae, Maqli daefzir yawshawr shawr-aer daef nga laer mawrlar-eu mae. Nawr nawq-eu daefzir Miqyaer ghoer mr-eu jeq za mawf mya laq? Za mawf nar, daefzir yawshawr shawr-aer daef-awq. Yawshawr shawr-aer daefnya ni-aq, nuinoeq nuima yawshawr yashawr-eu mae. Dawqngaeq dawqtmr yawshawr shawr-aer yangaeq yatmr-eu mae. Yawshawr shawr-aer daef-eu tsawrhaq deuq naeq-aer yacawq-eu mae. Hawr nae nawq-eu daefzir aqbur aqli garkawv-anr tafler-awr nae, yawshawr shawr-aer noeq-awr yawshawr shawr-aer yadaef-euq mae. Haeq iqnan aqbur aqli garkawv-anr tafler-awr nae maqshawr-eu ghawqmya jeq dovlar luf nga. Khanqlanr lar paq-aer, internet pawnae khawfni-euq aqbur aqli-eu garkawv-anr tafler-awr nae, iqnan-euq zaqguq-anr, zaqguq taef-aer maqngeur-eu, iqnan-euq tsawrhaq-anr zawr lavcawv luf nga. Maqdanqdzaq maqoer maqbar-eu minav-aer, yuftaf jawrtaf, zaq jawrle, aqli cawqcawq aqli, aqbur cawqcawq aqbur, jan-eu hawr-eu maqjan-eu laer maqtser pav ni-euq, iqnan aqbur aqli garkawv tafler-awr nae jawflaf ni daefluf gar yamawr ngae, nawq-anr khawf murjur jurlar taef-a. Aerkhawf, nawr Miqyaer ghoer mr-eu jeq za mawf nar, Maqli lof-aer yawshawr shawr-aer daef-awq. Iqnan-euq zaqguq deuq-or, Miqyaer-euq dawq byacaevni aertaq mae. Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq naeq-aer taqcawq taf laer, taqsheuqdzaq, taqdanqdzaq-ir laer, haeqnymr ngar 2 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 14-anr nae-euq 16-anr keuvni heu garkawv-anr tafler-awr nae gui mawf mir-a. 2 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 14-anr nae 16 lafkhoer aertaq-euq, Nawmaf Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq naeq-aer taqgawv. Tsaq-awr dawr-eu jeq hawr-eu zanrdawq-anr leur-eu jeq aqjox-aer gmler nya-eu, yawshaef hawr-eu yawzanr cawq aqjox-aer cawqtaf nya-eu, Kali hawr-eu Beqleqlar aqjox-aer gmler nya-eu, Kali-anr jan-eu tsawrhaq hawr-eu maqjan-eu tsawrhaq cawqtaf nya-eu aqjeq jav-eu la? Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma hawr-eu tanqpanq aqma mawrkawr aqjox-aer tsaqler dzoerler nya-eu, aqjeq mirnae aernar, nawmaf-aq, daefluf-eu Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma mae. Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer, Ngar aqyawfmaf-euq lafkhoer jawr-awr, aqyawfmaf-euq ghanrcae can ma. Ngar aqyawfmaf-euq Miqyaer pyeuf-awr, aqyawfmaf ngaq-euq tsawrhaq pyeuf taef-a. Maqli-euq daefzir-anr aqjeq mirnae Miqyaer ghoer mr-eu jeq jav-eu nga laer aernar, guv-eu jeq nae maqbi ghaqlar. Miqyaer nae aqyawf-euq daefzir bi zmq ma laer aer-eu uqtaf, Yeqsur-euq baoq-anr jan-awr, aqyawf-euq daefzir yawshawr shawr-aer daef-euq mae. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer Maqli-anr ghoer mr-eu jeq aqjeq mirnae bi keuv-eu nga laer aernar, ngaq jeq tiqjeq-aq, Maqli Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav laer jan-eu mirnae, Miqyaer ghoer mr-eu jeq za-euq mae. Lurkaf deuvma 1 deuvzaq 37 lafkhoer aer-eu, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq-iq maqjav. Tiqpov par aer ma. Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq-iq maqjav. Tiqpov par aer ma. Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq-iq maqjav. Hae, dawq teudawq-anr Maqli jan-awr nae, aqyawf-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awr nae, zaqnanq Yeqsur aqyawf-euq lafkhoer tsaevler-awr nae ciq-eu mae. Miqyaer nae bizmq-eu mae. Miqyaer ghoer mr-eu jeq za-awr nae, aqyawf aqma manya-awr nae, Miqyaer nae aqyawf-anr bifnaeq-eu gar yawmuiq paq-aer mrluiv nya-euq mae. Nawr Miqyaer nae ghoer mr-eu jeq za mawf nar, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav laer jan-awr nae, Miqyaer aer-eu lof-aer mrcaw. Miqyaer nawq-anr zmq mawf mae. Nawr Miqyaer nae bizmq ma laer nar, Miqyaer nawq-anr zmq mawf mae de. Hae, ngar yawluiv luiv-aer Miqyaer Maqli-anr aqjeq mirnae ghoer mr-eu ngaq jeq khoer bikeuv nga laer paraer pov mawf mya de. Tiq, Maqli guv-eu jeq nae maqbi ghaqlar-aq. Nyiq, Miqyaer nae bizmq ma laer nuitsaev bipeuq-eu mae. Smr, Yeqsur-euq baoq-anr jan-euq mae. Oeq, Maqli yawshawr shawr-aer daef-euq mae. Ngaq, Maqli Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq-iq maqjav laer jan-eu mae. Nawr lawr nae, nawr Miqyaer ghoer mr-eu jeq za mawf mir-a laq? Nawr Miqyaer ghoer mr-eu jeq za mawf nar, tiq, guv-eu jeq nae taqbi ghaqlar. Guv-eu jeq-anr ghaqler dzaw-awr, guv-eu jeq-anr ghaqler nyalar-awq. Nyiq, nawr nawq-eu daefzir Miqyaer nae bizmq-awq. Miqyaer aqyawf zmq nya-eu, aqyawf nae bizmq mawf-eu tsawrhaq povluf mae. Nawr Miqyaer nae bizmq mawf ma laq? Miqyaer nae bizmq ma laer nar, Miqyaer zmq mawf mae de. Smr, Yeqsur-euq baoq-anr jan-awq. Yeqsur-anr ghoe-awq. Yeqsur-anr kur-awq. Yeqsur-anr taqjir ghoejir peuq-awq. Miqyaer nawq-anr ghoer mr-eu jeq bifnaeq laf taef-a. Oeq jeq tiqjeq, nawr Miqyaer ghoer mr-eu jeq za mawf nar, yawshawr shawr-aer daef-awq. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar paq-aer aqcawq hawgeuf dzawgeuf par-aer, arsaq saq-eu ngaq jeq tiqjeq Miqyaer nae bizmq mawf ma laer nar, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav laer jan. Khoerlof-aer mr nar, Maqli-euq daefzir khoertav Miqyaer ghoer mr-eu jeq keuvle-euq lof-aer, nawq-euq daefzir khoertav khawf Miqyaer ghoer mr-eu jeq keuvle taef-a. Miqyaer aqyawf zmq nya-eu tsawrhaq povluf mae de. Nawr laeqhmq dan taq ma laq? Miqyaer ghoer mr-eu jeq zani gharduq, hageuf ni gharduq, Miqyaer nawq-anr gaq-awr, Miqyaer nawq-anr zmq mawf mae. Miqyaer nawq-anr kurluf mae. Miqyaer nawq-euq daefzir khoertav aqyawf ghoer mr-eu jeq bi keuvle mawf mae de. Guiqlanq huiqma heugar haw-awr nae Miqyaer-euq dawq narhaq-euq yawqghaq navluf khoertav, Miqyaer nuisar of laqkhaq caer-eu guiqlanq yawdzanr keuvle luf-ur.